Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech e klenge Witz aus mengem Witzbuch vir. An zwar de Witz Nummer 27, Op der Juegd. E jonke Jeeër geet mat engem eelere Jeeër op d'Juegd fir e Réi ofzeschéissen. No e puer Stonne gesi se dann och endlech e Réi am Bësch. Neen, Net schéissen! Dat dote Réi ass nach ze kleng, seet deen eelere Jeeër zu deem méi jonke Jeeër. Kuerz drop gesi se en anert Réi. Neen, och net dat doten, dat ass ze al. De jonke Jeeër fänkt un d'Flemm ze kréien. Hei gesäit hien e groussen Hirsch do gehumpelt kommen. Den Hirsch huet nëmme méi een A, et feelt him en Ouer a säi Gewei ass och ofgebrach. 'T ass gutt, op deen dote kanns de schéissen, op dee schéisse mir och ëmmer. Hohohohoho. Maja, da kucke mer eis d'Schlësselwierder un. Vläicht verstitt der de Witz dann besser. Jonk, dat ass jeune, Jeeër, dat ass e Chasseur, eeler, plus âgé, d'Juegd ass la chasse, e Réi ass e Chevreuil, ofschéissen, abattre, Stonn, heure, gesinn, voir, am Bësch, dans la forêt, net schéissen, pas tirer, ze kleng, trop petit, aner, autre, ze al, trop vieux, d'Flemm kréien, avoir le cafard, humpelen, boiter, Hirsch, dat ass e Cerf, nëmmen, seulement, een A, un oeil, feelen, manquer, en Ouer, une oreille, e Gewei, peau mûre, deen doten, celui-là, ëmmer, toujours. Voilà, c'est donc euh, une blague qui n'est pas politiquement correcte. C'est deux chasseurs, un jeune et un vieux, qui veulent tirer sur un chevreuil. Non, pas celui-là, il est trop petit. Non, celui-là, il est trop vieux. Et puis, un, un grand cerf qui s'amène, qui n'a plus qu'un œil, à qui il manque une oreille, et qui a la pommure qui est bah, cassée. Et en plus, il boite. Alors, le vieux chasseur, il dit au jeune chasseur, tire sur celui-là. Sur celui-là, nous, on tire aussi toujours. Voilà. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.